Таған, Мостай Кәрим. 3-нче бүлек. Йомры-йомры йомғағым. Һуғыш йылдарында ла, һуғыштан һуң да вәзирҙәр ғаиләһе башҡалар кеүек үк ашау-эсеүгә наҡыҫ, бик наҡыҫ йәшәне. Шуға күрәлерме, Ҡорбанбикә еңгәлә бер сәйер ғәҙәт булды. Ул икмәк тоҙон, сәй шәкәрен, май ҡаймағын иренән, балаларынан йыйып, йәшереп тотто. Һандыҡ, шкаф, келәт, аласыҡ асҡыстарын һәр ваҡыт үҙе менән йөрөттө. Ул ғәҙәтен йылдар именләнә төшкәс тә ҡуйманы. Бөтә ашамлыҡ затын йыйҙы, йәшерҙе. Әммә сепрәк-сапраҡ затына уның иҫе китмәне. Өйҙә бөтә нәмә йоҙаҡлы булғанлыҡтан, вәзир бәләкәйҙән үк аҡтарынырға, һәрмәләнергә өйрәнде. 4-5 йәшлек саҡта уҡ әле мендәр араһына йәшерелгән арыш көлсәһен тапты. Юҡ, ҡомһоҙланып бер үҙе генә ашаманы. Нәҡ яртыһын бүлеп, ҡустыһы Насипҡа бирҙе. Һуңыраҡ аласыҡ йоҙағын ҡаҙау менән асып, икәүләп һөт эстеләр. Һандыҡҡа ла асҡыс яраттылар. Унан ҡунаҡ өсөн генә һаҡланған 3 шаҡмаҡ шәкәрҙең береһен сәлдерҙеләр. Балта менән сабып, шаҡмаҡты 2-гә бүлделәр. Бәләкәйерәге Насипҡа эләкте. Малайҙар бөтә йоҙаҡтарҙың да телдәрен тиҙ төшөнөп алдылар. Тора-бара йоҙаҡтар үҙ хеҙмәттәрен үтәүҙән бөтөнләй баш тарттылар. Быны Ҡорбанбикә еңгә лә бик тиҙ һиҙҙе. Иҫәпһеҙ һыйҙары юҡ ине шул уның. Малайҙарҙың башына күп ҡарғыштар яуҙы. Ләкин улар ныҡыш булдылар, эҙләнеүҙәрен дауам иттеләр. Ҡорбанбикә еңгә лә үҙенең хәйләһен үҙгәртте. Нәмәләрен ул һандыҡҡа йәки соланға бикләмәй башланы. Шәкәр, кәнфит кеүек нәмәләр өйҙәге иҫке тун киҫәгенә, осормалағы быйма ҡуңысына йәки келәттә ғүмер баҡый буш эленеп торған тубалға йәшерелде. Май ҡаймаҡ аласыҡ мөгәрәбенән емерек муса мейесенә күсерелде. Әммә был саралар ҙа көткән нәтижәне бирмәне. Малайҙар бер сер артынан икенсеһен аса барҙылар. Әйтергә кәрәк, улар бер нәмәне лә умырып алманылар. Йәшерелгән әйберҙәрҙе табыу үҙе бер ирмәк уйынға, ҡыҙыҡлы кәсепкә әйләнде. Был уйындан аҡса тигән зат та ситтә тороп ҡалманы. Әйтәйек, мейес ҡыуышында ултырған һуҡыр лампа аҫтындағы 5 һум аҡсаны табып, уға перәник һатып алыу, ул перәникте малайҙар менән бүлешеп ашау үҙе ҡыҙыҡ түгелме ни? Вәзир уны ҡыҙыҡҡа һананы һәм шулай эшләне лә. Әрләүҙәр, ҡарғауҙар, өй түбәһенә яуған борсаҡ кеүек һикерешеп ситкә тәгәрәп торҙолар. Шулай ҙа йәшерелгән аҡсаны табыу еңел эш түгел икән. Бер таптылар, 2 таптылар, ләкин 3-нсегә уларҙың һәрмәнеү һәләтлеге етмәне. Бөгөн вәзир эҙләнеүҙәрен яңынан башланы. Уға аҡса бик кәрәк ине. Кисәге хурлыҡты иптәштәре менән килешеп, яҡшылыҡ менән генә юйырға мөмкин. Уның башына бик йәтеш бер план тыуҙы. Аҡса табып, лавканан перәник һатып алырға ла иптәштәрҙе һыйлап ғәфү үтенергә. Ололар ҙа бит беҙҙең яҡта нахаҡҡа хәтерен ҡалдырған кешеһен саҡырып һыйлайҙар ҙа ғәфү итеүен һорайҙар. Вәзир ҙә шулай эшләйәсәк. Ҡарауылдан ҡайтҡан атаһы соланда йоҡлап ята. Әсәһе эшкә киткән. Артыҡ шаһит булмаһын тип, вәзир Насипты күл буйына бәпкә һаҡларға ҡыуып ебәрҙе лә, аулаҡ ҡалған өйҙөң аҫтын өҫкә килтереп аҡтарынырға кереште. Китап эстәрен, тоҙ һауыттарын, ишек-тәҙрә баштарын тотош тентеп сыҡты, әммә эҙләгәнен таба алманы. Уның күҙ ҡарашы әлеге мейес ҡыуышындағы ҙур ғына йөн йомғаҡҡа туҡталды. Вәзир йомғаҡты алып ҡыҫҡылап ҡараны. Ул ашыҡ-бошоҡ ҡына сырмалғанға оҡшай. Үтә йомшаҡ ине. Вәзир йомғаҡты ҡолағына килтереп тағы ла ҡыҫҡыланы. Йомғаҡ эсенән ҡыштырлау ишетелде. Был йомғаҡта ниндәйҙер сер бар ине. Вәзир йомғаҡтың осон табып алды ла һүтеп сырмарға кереште. Уның йөрәге айыу үҙенә төшкән һунарсы йөрәге һымаҡ ярһып тибергә тотондо. Үҙе йомғаҡты һүтә, һуҙып-һуҙып көйләй. Йомры-йомры йомғағым, күрмәнеңме аҡсамды, ти. Шунда уҡ
Йомғаҡ өсөн яуап та ҡайтара. Йомро-йомро йомғаҡмын, һүтелеп бөткәс әйтермен. Әйтмәһәң дә белермен. Һүтә торғас, йөн еп икенсе йомғаҡҡа сырмалып бөттө. Вәзир ҡулында ҡат-ҡат бөкләнгән йәшкелт ҡағыҙ ғына тороп ҡалды. Вәзир уны ашыҡмай ғына һүтте. Был өр-яңы 50 һумлыҡ аҡса ине. Уның эсенән тағы бер 25-лек, бер 5-лек килеп сыҡты. Вәзиргә күп кәрәкмәй ине. Ата-әсәһенә теймәйек, беҙгә балаһы ла еткән, тип 5-лекте алып салбар кеҫәһенә тыҡты. Ҡалғандарын элеккесә кире бөкләп, уларға йомғаҡты яңынан һүтеп сырмарға тотондо. Үҙе сырмай, үҙе һуҙып-һуҙып көйләй. Йомро-йомро йомғағым, ни күрҙең дә ни белдең? Йомғаҡ өсөн яуапты үҙе ҡайтара. Ай күрҙе, ҡояш күрҙе, мин бер ни ҙә күрмәнем. Йомғаҡты элекке хәленә килтереп, урынына ҡуйғас та, Вәзир лавкаға йүгерҙе. 5 һумлыҡ прәник үлсәтеп, 2 салбар кеҫәһенә тултырҙы. Тик ниңәлер һатыусы апай уға бер аҙ шикләнеп ҡарап ҡалды. Әйтерһең, Вәзир 5 һум аҡса табырлыҡ малай түгел. Юҡ, һатыусы апай уға шикләнеп ҡараманы. Ул бөтөнләй башҡа нәмә тураһында уйланы. Әсәһе кер йыуалыр күрәһең. Бахырҙың алмаш күлдәге юҡмы икән ни? Тип бошондо ул. Вәзирҙең тән сыныҡтырып йөрөүен белмәй ине шул. Вәзир прәникте ҡайтарып, аҙбар ситәне араһындағы һаламға йәшерҙе. Яйы килгәс, тегеләрҙең ҡолағына төшөрөр ҙә, шунан улар өсәүләп тауға менерҙәр. Иптәштәре, ни булыр икән, тип көтөп торғанда, ул кеҫәләрендәге 8 прәникте берәм-берәм сығарып, үлән өҫтөнә ҡуйыр, унан өләшергә тотонор. Иптәштәренә 3-әрҙе бирер, үҙенә 2-не алыр. Үҙенә хатта берәү ҡалмаһа ла риза. Ҡунаҡ һыйлауҙың йолаһын белә ул. Ошо уйҙарҙан уның түбәһе күккә тейҙе. Был минуттарҙа унан да шатыраҡ, унан да бәхетлерәк кеше юҡ ине. Вәзир эре генә атлап урамға сыҡты. Ҡулдарын артҡа ҡуйып, яланғас ҡорһағын кирә биреп, байтаҡ ҡына тирә-яҡҡа ҡараңғылап торҙо. Ул үҙенән сиктән тыш риза ине. Шул арала тау тыҡрығынан былт итеп Яҡуп килеп сыҡты. Уның ҡабармаған, сыйылмаған ере юҡ ине. «Эй, Өлгө, ҡайҙа барҙың?» — тине уға Вәзир. «Мин Өлгө түгел, мин Яҡуп», — тип ҡарыулашты тегеһе. «Әллә айыу менән алыштыңмы, бәһлеүән?» Яҡуп иптәштәренә биргән антын шунда уҡ хәтеренә төшөрөп, үҙ юлына китә башланы. Ләкин ул бит ҡул бирмәҫкә ант итте. Һөйләшеү ул ҡул биреү тигән һүҙ түгел дә. Вәзир эргәһенән маһайған кеше һымаҡ үтеп китеүҙе ул килештермәне. «Мин быҙау эҙләнем», — тип шылдырҙы ул. «Маңлайыңды ташҡа ора-ора эҙләнеңме ни ул быҙауҙы?» «Булды инде», — тине Яҡуп. Бәйнә-бәйнә һөйләп биреүҙе кәрәк тапманы. «Ну, биҙәнгәнһең, әй! Нисауа, төҙәлер әле, ямауы өҫтөндә», — тип тынысландырҙы Вәзир. Уның бөгөн күңеле күтәренке ине. Кемгә булһа ла берәй яҡшылыҡ эшләгеһе килеп кенә тора. Шуға күрә әллә ҡасан күҙҙән төшкән Өлгө Яҡупҡа ла тиң күреп һүҙ ҡушты, иғтибар күрһәтте. Уның йәрәхәттәрен күреп, хатта ҡыҙғанып та ҡуйҙы. Ләкин был ғына аҙыраҡ тойолдо уға. Яҡупты нимә менәндер ҡыуанырғыһы килде уның. Ә Яҡуп иһә был минутта башҡасараҡ уйҙа ине. Ул Вәзиргә сәләм дә бирмәй үтеп китәһе урынға, хәтер һаҡлап уның менән һөйләшеп тора, түбәнселек күрһәтә. Әгәр Яҡуптың ошо уйҙарын Вәзир һиҙеп ҡалһа, һис шикһеҙ, Өлгөнөң маңлайына тағы 1-2 оро өҫтәлер ине. Юҡ, бер ни ҙә һиҙенмәне Вәзир. Рәхәтлек кисереүселәр шулай һуҡыр булалыр инде. Киреһенсә, Яҡупҡа ҡарата уның яҡшылығы артҡандан-арта барҙы. Оҙаҡ көттөрмәйенсә, салбар кеҫәһенән рогатка килеп сыҡты. Был бөтә урамда дан тотҡан теге ҡыҙыл һаплы рогатка ине инде. «Оҡшаймы һиңә?» — тине Вәзир. «Ниңә, оҡшай ҙа. Кәрәкме һиңә?» «Кәрәк тә». «Кәрәкһә ал,
мин һиңә бөтөнләйгә бирәм. Яҡуптың ҡапыл башы әйләнеп киткәндәй булды. Күҙ алдында ниндәйҙер кескәй генә ҡыҙыл шәүләләр һикерешеп уйнаны. Был ваҡыт вәзир ҡыҙыл һаплы рогатканы уға һуҙып тора ине. «Биргәндә ал!» — тип бойорҙо вәзир. Уның тупаҫ тауышы Яҡупты айнытып ебәрҙе. «Ә мин һиңә резина туп йәки велосипед звоногы бирермен. Һәләк ирмәк шылтырай ул!» — тип бышылданы Яҡуп. «Кәрәкмәй, бүләкте һатып бирмәйҙәр. Рогаткалар миндә бер ҡумта ул!» Яҡуп ҡыйыр-ҡыймаҫ ҡына рогаткаға үрелде. Алдатмаймы икән тип шикләнде ул. Ләкин киң күңелле, йомарт вәзир ундай ваҡсыл шаяртыуҙарҙан өҫтөн ине. Яҡуп рогатканы алып, ҡалтырана-ҡалтырана салбар кеҫәһенә тыҡты. «Мин дә һиңә...» тип нәмәлер вәғәҙә итергә керешкәйне, вәзир уны шып туҡтатты. «Кәрәкмәй, бар, ҡайт та атырға өйрән!» «Ярай!» тип теге шунда уҡ өйөнә йүгерҙе. Яҡуптың китеүе булды, ауыҙы ҡолаҡ артына еткән Гөлнурҙың вәзир ҡаршыһына килеп баҫыуы булды. Ул ҡултыҡ аҫтына сәскәле ҡыҙыл ситса төрөп ҡыҫтырғайны. «Абау, мәсхәрә, күлдәк тә кеймәгән!» тип сәрелдәргә тотондо Гөлнур. «Бар, юлыңда бул!» «Барам шул. Мин түбән ос Йәмлиха апайымдарға ситса илтәм, ул миңә матур күлдәк тегә!» тип хәбәр һалды ҡыҙ. «Айҙар менән Ғабдулла ҡылыстың арғы башына китте. Мине эйәртмәнеләр. Улар миңә турғай балаһы тотоп алып ҡайталар. Икене!» Гөлнур үҙ юлына китеп барҙы. Вәзирҙең ҡобараһы осоп, эсе әрнеп ҡалыуын ул һиҙмәне лә. Ас ҡәҙерен туҡ белмәй шул инде. Әле генә ҡуҡырайып баҫып торған вәзир ҡапыл бөршәйеп ҡалды. Уның кисәге ҡайғыһы яңырып китте. Тимәк, тегеләрҙең вәзирҙән бөтөнләй ҡул һелтәүҙәре раҫ. Уның өлгө Яҡуп хәленә төшөүе күрәһең ошолор инде. Бөгөндән алып Яҡуптың йондоҙо юғарыға үрләй башлауын белмәй ине шул ул. Белһә, үҙ ҡулы менән үҙ ҡоралын уға тоттороп та ебәрмәҫ ине. Нисек тә яйын табып, бөгөн кис үк иптәштәрҙе һыйлап, ғәфү үтенергә кәрәк. Юғиһә, донъяның ҡыҙығы ҡалманы, тип уйланы ул. Өлгөләр сылтырап ҡыйрала. Яҡуп ҡайтып күренгәс, әсәһе бер ағарҙы, бер күгәрҙе. Тамағына төйөр тығылып, башта ул байтаҡ өндәшә алмай торҙо. Унан әсе итеп ҡысҡырып ебәрҙе. «Үлтергәндәр балаҡайымды! Үлтергәндәр! Иларлыҡ та хәле ҡалмаған бит! Ҡайһы ҡоторған эте таланы шулай, балаҡайым!» Үлергә самаһында ла булмаған Яҡуп тыныс, хатта бер аҙ тантаналы тауыш менән яуап ҡайтарҙы. «Мин ҡая ташта һикереп уйнаным, әсәй. Һәләк ирмәк булды. Шунда яҙа баҫып...» Гөлйемеш апай уны тыңларға ла теләмәне. Һаман сәрелдәй бирҙе. «Әлеге вәзирҙер инде, йөҙө ҡара, кәнсәгә саҡырып аҡылға ултыртмаһынмы шуны?» Әле генә шундай йомартлыҡ күрһәтеп, рогатка биргән вәзирҙең ғәйепһеҙ әрләнеүен Яҡуп тыныс ҡына тыңлап тора алманы. Уның хатта эсе әрнеп ҡуйҙы. «Вәзиргә тел тейҙермә, әсәй. Ул минең дуҫым хәҙер. Мин үҙем йығылдым. Үҙе йығылған иламаҫ!» Әсә торған һайын ярһый ғына барҙы. «Һин үҙе йығыла торған бала түгел. Һөйләмә бушты. Нисәмә әйттем, шул вәзирҙәргә аяҡ баҫма тип. Нисәмәләр әйттем!» Әсәһен ышандырырға әмәл тапмай торған Яҡуптың башына шундай хәтәр бер уй төштө. «Улайһа, әсәй, — тине ул, — бына, күр ҙә тор, анау ҡараманың иң осона менәм дә һикереп төшәм, та итмәйем!» Шулай тип әйтеүе булды, ҡойма буйындағы яңғыҙ ҡарамаға табан йүгереүе булды. Яҡуп иң түбәнге ботаҡҡа үрелергә лә өлгөрмәне, әсәһе уны килеп ҡосаҡлап та алды. Әйтергә кәрәк, күпме тырышып ҡарамаһын, быға тиклем ул ҡарама башына Яҡуптың бер тапҡыр ҙа менә алғаны юҡ ине әле.
Был юлы ла менеүе шикле ине. «Иҫәрләнмә, балам!» тине Гөлйемеш апай, һәм үҙ һүҙенән тәне эҫеле-һыуыҡлы булып китте. Уның күңелендә бер шик яралды. Әллә бер төрлө шауҡым ҡағылдымы был балаға? Аҡылына зәғифлек килдеме юғиһә? Тип ҡото осто. Ысынлап та, быға тиклем һәр аҙымын әсәһе ҡушҡанса ғына атлап өйрәнгән Яҡуптың был ҡылығына иҫ китерлек ине. Яҡуп әсәһенең ҡосағында тыпырсынырға тотондо. «Ебәр тимәсәй, һикерәм тигәс, һикерәм!» Гөлйемеш апай тамам ҡаушап, хәлһеҙләнеп ҡалды. Был баланың боларыуы тиктәҫкә түгел ине. «Һикерерһең, улым, һикерерһең, тик иртәгә, йәме?» тип тынысландырҙы ул Яҡупты. «Ә хәҙер өйгә инәйек, үҙеңде ҡаймаҡ менән һыйлармын, сәксәк тә бирермен». Шундай тәмле нәмәләрҙең исемен ишеткәс, Яҡуп башҡаса туламаны. Әсәһе уны өйгә шул ҡосағында килеш күтәреп индерҙе. Малай, әлбиттә, әсәһенең ҡурҡыныс уйҙарға батыуын һиҙмәне. «Әсәйҙе барыбер ышандырҙым», тип кенә уйланы. Өйгә ингәс, Яҡуп бер сынаяҡ ҡаймаҡ менән арыу ғына өйөм сәксәкте тиҙ үк һелтәп ҡуйҙы. Булһа тағы ла ашар ине, тик һорарға ғына ҡыйманы. Гөлйемеш апай улынан күҙҙәрен алмай ҡарап ултырҙы. Атаһы ла китте лә олаҡты. «Ҡайҙа барып һуғылмаҡ кәрәк хәҙер?» тип эстән өҙгөләнде ул. Ә Яҡуп, рәхәтләнеп, туйынып алғас, ултырған ерендә хатта бер аҙ талпынып ҡуйҙы. «Йәрәхәттәрең һыҙлаймы, балам?» тип һораны әсә. «Юҡ», тине улы. Үҙе маңлайындағы күкһел ҡара ороно һыйпап ҡуйҙы. Гөлйемеш апайҙың йөрәге жыу итеп китте. «Сире шулай уҡ ҡаты микән ней?» тип әрнене ул. «Шул тиклем һыҙлауҙарҙы ла һиҙмәй бит был бала». «Ятып ал, балам, арығанһыңдыр», тине әсә. Шунда уҡ урын түшәргә тотондо. Үҙенең өлгөлөгөнә ҡаршы иртәнән бире көрәшкән Яҡуп байтаҡ йонсоғайны. Шуға күрә ул ҡарышманы. Түшәгән урынға барып ятты. Ятҡас та уң ботона ниндәйҙер ҡаты нәмә тейҙе. Яҡуп уны һәрмәп ҡараны. Был баяғы ҡыҙыл һаплы рогатка ине. Тимәк, ул кеҫәлә ята. Яҡуптың бөтә арығанлығы бер юлы әллә ҡайҙа осоп юғалды. Ул ҡапыл һикереп тормаҡсы булғайны ла, торманы. Йоҡлаған кеше булып күҙҙәрен йомдо. Ә бер аҙҙан килештереп хырылдап та ебәрҙе. Улының йоҡлап китеүенә тамам ышанған Гөлйемеш апай шым ғына ишеккә табан йүнәлде. Ул ауылдан бер саҡрым самаһы ситтәрәк йәшәгән урман ҡарауылсаһына барырға ҡарар иткәйне. Ҡарауылсы ҡарттың ҡалалағы врач ҡыҙы элекке көндө генә бала сағыһы менән ялға ҡайтҡайны. Гөлйемеш апай шул врачты саҡырмаҡсы булды. Әсә соланға сыҡты. Бына аҡрын ғына ишек асылып ябылды. Унан ҡапҡа шығырлап ҡуйҙы. Яҡуп шуларҙың бөтәһен дә ишетеп ятты. Ул ырғып урынынан торҙо ла, иҙәнгә төшкәс, бер-ике ҡат үрә һикереп алды. Унан һуң тышҡа тороп йүгерҙе. Ҡойма буйына килеп боҫто ла, әсәһенең ҡайһы яҡҡа киткәнен ярыҡ аша күҙәтеп торҙо. Әсәһе вәзирҙәргә лә инмәне, канцелярия яғына ла боролманы. Тыҡрыҡ аша ауыл ситенә сығып китте. Яҡуп ҡыҙыл һаплы рогатканы кеҫәһенән һурып сығарҙы ла, уға байтаҡ ара һоҡланып ҡарап торҙо. Егет ҡулына ниндәй генә малдар төшмәй, хәҙер эшкә тотонаһы ғына ҡалды. Өй алдына ваҡ-таш ҡатыш ҡом һибелгән. Башта Яҡуп фуражкаһына күп итеп ваҡ таш йыйҙы. Унан яйлап ҡына болдорға менеп ултырҙы. Хәҙер атыр өсөн йәтеш сәп табып алырға кәрәк ине. Аҡ келәт эргәһендәге бағына йәбенә түңкәреп элеп ҡуйылған йәшел күнәктән дә шәберәк сәпте эҙләп тә таба алмаҫһың. Яҡуптың ҡарашы шул күнәккә туҡталды. Ул йомро ғына бер таш менән рогаткаһын ҡороп тоҫҡарға тотондо. Оҙаҡ тоҫҡаны. Рогатканың резина кереше һуҙыла торғас,
нәп-нәҙек булып ҡалды. Яҡуп кереште ысҡындырҙы. Таш үҙ юлына осоп китте, ә ҡапыл ысҡынған кереш бая ғына киҫелгән баш бармаҡҡа килтереп һуҡты. Яҡуптың күҙ алдында ҡыҙыл түңәрәктәр һикерешеп уйнарға кереште. Элегерәк шундай хәл булһа, Яҡуп рогаткаһын атып бәрер ҙә илай-илай өйөнә йүгерер ине. Хәҙер ундай саҡтар үтте шул. Был тәүге бәлә малайҙың бары сәмен генә арттырҙы. Ауыртҡан бармағына бер-ике тапҡыр өрөп алды ла яңынан үҙ эшенә тотондо. 1 атты, 2 атты, 5 атты, әммә йәшел күнәк иҫе лә китмәй эленеп тора бирҙе. Зыңлап та ҡараманы. Яҡуп болдорҙан төшөп, 1-2 аҙым келәткә яҡынлашты. Ул баҫып атырға тотондо. 3-нсө таш йәшел күнәктең ҡабырғаһына барып тейҙе. Күнәк зың итеп ҡалды. Яҡуп вәзирҙән күп тапҡырҙар ишеткән һүҙҙәрҙе ҡабатлап ҡуйҙы. 1 ҡоймаҡты майланыҡ. Ләкин 2-нсе ҡоймаҡ бик оҙаҡ майланмай яфаланы. Инде тейҙерҙем генә тип атҡанда, йәшел күнәк ҡымшанмай ҙа тороп ҡалды, ә аҡ келәт тәҙрәһенең бер өлгөһө сылтырап ҡойолоп төштө. Был ваҡыт шығырлап ҡапҡа асылды. Әммә Яҡуп уны ишетмәне. Ул сәмләнә төшөп, күнәккә йәнә атып ебәрҙе. Был юлы баяғы тәҙрәнең түбәнге өлгөһө селпәрәмә килде. Ҡапҡанан килеп ингән Гөлйемеш апай менән врач ни тиергә лә белмәй башта аптырап ҡалды. Әсә үҙәк өҙгөс тауыш менән ҡысҡырып ебәрҙе: «Балаҡайым!» Ул йүгереп килеп Яҡупты етәкләп алды. Был арала Яҡуп рогатканы кеҫәһенә йәшерергә өлгөргәйне. Ләкин әсәлә рогатка ҡайғыһы юҡ ине. «Ауырыу балағыҙ ошомо?» тип һораны врач. «Ошо шул, минең берҙән-бер генәм ул». Яҡупты өйгә алып инделәр. Врач уның тамағын, күҙҙәрен ҡараны, ятҡырып ҡорһағын ҡапшыны. 2 ҡолағына 2 резина эсәк тығып, ул малайҙың арҡаһын, күкрәген тыңланы. Шунан һуң тағы бер тапҡыр күҙҙәрен ҡараны. «Балағыҙ сәләмәт, сәп-сәләмәт», тине. «Сәләмәт бала шулай буламы ни? Янмаған, күгәрмәгән ере юҡ бит. Сирле булһа, ырғымаҫ, һикермәҫ ине, һикермәһә, йығылмаҫ та ине. Шулаймы, егет кеше?» тине врач. Егет кеше баш ҡаҡты. Әсә һаман үҙенекен тылҡый бирҙе. «Бынау ороларына, уйылған-сыйылған ерҙәренә ниндәй дарыу һөртәйем һуң?» «Дарыу һөртөп тораһы юҡ, төҙәлер». «Эсендә йәне юҡтыр был докторҙың», тип уйланы Гөлйемеш апай. Ә докторҙың эсендә йәне бар ине. Ләкин юҡ сирҙе бар итеп, һөрән һалыусыларҙы уның ене һөймәй ине. Врач әйберҙәрен йыйып, кескәй ҡумтаһына һалды ла хушлашып сығып китте. «Ярай инде, улай булғас», тип тороп ҡалды Гөлйемеш апай. Кискә тиклем әсә улын тышҡа сығарманы, һағалап ултырҙы. Тик көтөү ҡайтыр алдынан ғына быҙау эҙләп алып ҡайтырға тип тау яғына сыҡты. Унда ла улын киҫәтеп китте. «Тышҡа аяҡ атлайһы булма», тине. Үҙ һүҙҙәренең көсөнә ышанып етмәй, ишекте тыштан элеп тә ҡуйҙы. Ишекте элмәһә, Яҡуп бәлки өйҙә лә ултырыр ине. Аҙбарға ябылған кәзә бәрәсе кеүек, нисек бик аҫтында ултыраһың инде? Тәҙрәнән һикереп, Яҡуп тышҡа сыҡты. Ул башланған эшен бер ни тиклем ослап ҡуйырға булды. Сөнки уға бирелгән 3 көндөң береһе үтеп бара ине. Әсәһе ҡайтҡансы, ул Моса мөрйәһенең осона ҡуйылған ҡалай торбаны атып төшөрөргә лә, уң күрше Сабирҙарҙың нигеҙ өйөмөндә торған балсыҡ көршәкте ватырға ла, һул күрше Йомабикә ҡарсыҡтың үлән өҫтөндә ултырған еҙ ҡомғанын йәмшәйтергә лә өлгөрҙө. Яҙа атыуҙан түгел, уларҙың һәр береһенә тоҫҡап атты ул. Йомабикә ҡарсыҡ ишетмәне лә, күрмәне лә. Әммә Сәрби апай Яҡуптың тетмәһен тетте. «Икенсе вәзир булдыңмы әллә, аҙғын малай? Яҡшынан яман тыуған. Тәртиптең нимә икәнен дә белмәгән йүнһеҙ. Бына әсәйең генә ҡайтһын әле». Яҡуп ғүмерендә беренсе тапҡыр «тәртипһеҙ» тигән һүҙ ишетте. Юҡ, быға ул бошонманы.
Тимәк, хәҙер уны берәү ҙә Өлгө Яҡуп тип үсекләй алмаясаҡ. Дауамы бар.